par blue dilute upline DNA male ring number 46 into par blue upline split dilute DNA female ring number 1893. par blue dilute upline male female دونوں آئیں گے, par blue upline split dilute نکلیں گے, اور جتنے بھی blue dilute upline ہوں گے یا blue upline split dilute وہ سب کے سب possible blue 2 ہوں گے. ٹھیک ہو گیا. par blue upline split dilute DNA male ring number 1448 into par blue dilute upline DNA female ring number 1980. ready to breed جوڑا ہے, عمر 10 مہینے کے قریب ہے, جس کو چاہیے رابطہ کر لیں. تھینک یو. blue dilute upline DNA male ring number 2011 into green dilute upline split blue DNA female ring number 667. جس کو کلرز کی خوبصورتی اچھی لگتی ہے جلدی رابطہ کرے. سارے کے سارے بچے ڈائلوٹ اپ لائن اسی طرح کے نکلیں گے, گرین میں اور بلو میں. par blue fishery split upline split dilute DNA male ring number 1888 into par blue dilute fishery DNA female ring number NS607. جتنے بھی بلو برڈ نکلیں گے چاہے وہ ڈائلوٹ ہوں یا ڈائلوٹ اپ لائن ہو وہ سب کے سب پاسبل بلو 2 ہوں گے. اور اسی جوڑے میں سے آپ کے پاس par blue split dilute, par blue dilute اور par blue dilute اپ لائن نکلیں گے. جوڑے کی عمر 9 سے 10 مہینے کے درمیان ہے. green up line split blue split dilute DNA male ring number 1965 into blue up line split dilute DNA female ring number 1890. جوڑے کی عمر 7 سے 8 مہینے کے درمیان ہے. کوالٹی شاندار. گرین ڈائلوٹ اپ لائن بلو ڈائلوٹ اپ لائن میل فیمیل دونوں نکلیں گے.